Kual ta e instrument ku Dios ta usa awenochi? I sinta ku atenshon pa nos skucha e tema di awenochi ku ta hopi importante. Nos ta yama dilanti nos orador di awenochi, kual ta e hòmber di Dios ku Dios a prepará pa por bin splika kiko Dios ke pa kada un di nos awenochi sa. Seth Isidora. Un aplauso p'e. Thank you. Bon nochi, bon nochi. Awenochi bèrdat nos ta sumamente kontentu ku un bia mas nos ta akinan. Pa asina ei nos bai desaroyá berdaderamente un tema sumamente importante kaminda ku nos bai komprondé e Palabra di Dios mihó. Tin un persona ku por yuda mi ku e mic? Tin un tiki volume? Un tiki volume? Si awenochi, mi rumannan, nos ta ban studia un tema sumamente importante, pasobra biniendo akinan nos a mira ku den e prinsipio ku ami ku bo no ta tin ningun salida pa nos problema. Nos a bin mira ku nos a wòrdu engendrá den piká, anto ku nos no ta tin un solushon. Pero Dios den su misericordia y den su gracia, Bijbel ta bisa nos cu Dios a traha un plan pa salba e ser humano for di e condicion cu e ser humano ta den. Y e plan ey, Bijbel ta yam'ele Evangelio eterno. Anto ta sumamente importante pa bo comprende cu Dios den su misericordia y gracia a haci e provision di la manera cu e ser humano caí, e ser humano debel, e ser humano swak a haña oportunidad pa asina ey un oportunidad nobo pa asina ey recupera bek for di pica y haña bida. Dios Hasi posibel pa nos den evangelio, evangelio di Hesus. Anto e evangelio akinan, mi rumannan, ta tokante di Hesus. Wak, e evangelio no ta tokante di hende. E evangelio no ta tokante di pastor. Wak, e evangelio no ta tokante di iglesia. Pero e evangelio ta tocante di Hesus. E ta importante pa nos comprende esey. Cu e evangelio ta tocante di Hesus. Pero awenochi bo ta bay mira cu evangelio di Dios ta consisti di contenido. Wak, mi ke bo komprondé ku berdaderamente Dios hasi posibel pa salba e ser humano, pero Dios a hasi ku evangelio tin kontenido. Bo ta ei? Ke mende no simplemente ku Hesus ta salba, pero Hesus a traha e manera pa e salba. Pero ta importante pa bo komprondé tambe kiko ta e kontenido ku tin den evangelio. Kiko ta e kontenido ku tin den evangelio? Evangelio eterno, evangelio ku lo hiba nos di tin un relacion ku Hesus, un evangelio ku ta bai hiba ami ku bo di la manera ku nos ta pasa for di morto pa bida. Kiko ta e kontenido di evangelio? Awe nos si prome ku mi bai na screen, mi ta bai saka for di kongregashon, mi ta skohe un hende djaki banda i un hende djaki bandanan ku un Beibel. Aki bandanan ken nos tin ku Beibel? Ok, nos tin ruman Edith ku Beibel. Anto aki bandanan ken ta bai resa for e Beibel pa mi? No tin un persona aki banda ku Beibel? Ok, mi ta kuminsá ki bandanan. Mi ke pa Edith ku e pa mi den buki di Revelashon. 14, versíkulo 6. Dikon mi ta bisa bo por komprondé ku evangelio eterno tin kontenido, pero e ta den Palabra di Dios? Anto esei e ta e sosten bíbliko. Buki di Revelashon 14, 6 te 12, segun ku ei ta bai resa, mi ta komentá. Laga nos skuch'é. Nan ta para. Seti Isidora Santu no mi ta hegoi. Ah, bai ka no por bisa Edith Martina Santu, wa e santu no ta klop den nos nomber. Pasobra un bek bo ta si bon, wa un ba bisa malu, wa ba bengo, wa wa nos no ta kual den santidat. Nos ta krese si, altura haltu, pero santu ta Hesus. Esun santu. Ke men ta unu. Sí, Ku sigui. tin ku nanse lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Gloria a Dios, danki na Hesus. Sigui mai, sigui bai mi brother. E ta reprendé demoño. Wak, aki nan bo ta mira ku e demoñonan konosé. Wak, mas splika bo ku e guera kuminsá den shelu. Wak, den shelu no, Mingel ku ta Hesus, el a dal e angelnan, el a bati nan, el a tira nan fo'i shelu. Awor wak, ora Hesus a biki bou, ku Hesus a bira hòmber grandi, nan a mira Hesus, Anto wak e pasa kinan. Kiko nos tin di hasi ku bo, Hesus di Nazaret? E e ta demonio ta papia den hende. Kiko nos tin ku hasi ku bo, Señor di Nazaret? Kiko mas? Bo a bin pa destruí nos? Ah, bo a mira, bo a bin pa destruí nos atrobe? Pasobra el a destruí nan den shelu kaba, el a saka nan pafó. Kiko el a bisa e ora ei? Mi sa ken bo ta. Te nan sa ken e ta. Nan konosé Hesus, pasobra nan konosé den shelu dali. Kinan di e ta? Esun santu di Dios. Hombo, mi ruman wak. Pasobra masha tantu biaha nan ta yama mi, Bra Seti, tin un mucha demonia aki. Nos ta bai si, pero nos bisa, Ban resa, ban resa, pasobra diabel sa toko. Pasobra si bo yega asina no, bo yega einan, anto bo ta kumba nomber, ta bisa bo, Kuma doi nomber ta bai p'e aki? E ta tira piká na bo kara. Pero e demonionan aki, nan tabata sa ku Hesus tabata esun Santu di Dios. Wak, nan tabata konosé, pasobra el a derotá nan den shelu. Awor nan ta puntr'é, Ki bo ta bai hasi ku nos? Bo ta bai hasi kiko? Bo ta bai destruí nos? Anto Hesus a reprendé bisando, Keda ketu! A mira? Sigui, Mario. I Hesus a reprendé, bisando, Keda ketu, i sali fo'i djei. Sali fo'i dje! Nan a bisa, Mko, kuma bai saka demonio? Nos keda fo'i meinta te anochi, bisa, Sali! E ta sali. Me tres dia, kuater dia, ma bai kas mi por baña, kama ta sukú, mi no por, mi por tene sukú, pasobra mi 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 ta un poder diabóliko. Ta den aki. Un dia nos a bai televishon sin programa. A laga den den outo, mi a lubida un screen, mi a bai kohe paden. Ora mi a bini pafó, mi a den pafó di vènt. Mi di ke pasa den mi? Mi di ke wak den outo. Ami tambe inosentemente mi a hinka mi kabes den mi vènt, topa diabel den mi kara. Wowo asina den su kabes ta drai. E di ku mi mester bo, mi mester. Diane, el a kohe mi stoel ten, el a keda singi ku mi. Los e boutan ku tin mi stul pegá i bou. Demoño. Dikon? Pasobra nos tin un programa na televishon, nos a spera tene i ta kontentu. Diabel tin poder, pero e tin mas poder ku Dios. Dios tin tur poder, pero diabel no tin tur poder. P'esei Beibel ta bisa nos, ora Hesus ta bis'é, Keda ketu, sali afó, i kiko ta pasa? Mara, ki ta pasa? I e spiritu impuru a bent'é abou, i a lag'é ta trèk di steipi, i ku gritu duru el a sali for di dje. Wak tin ora bo ta den iglesia, e pastor ta yama hendenan dilanti. Hende ta trup kai, diabel ta sali. No ta Spiritu Santu, diabel. Wak, e ta haci un show ku hendenan. Pasobra Spiritu Santu no, no por dal hende bo su su kurpa. Wak, Spiritu Santu no, e ta bini un bientu. Bo sa di unda ta bini, ni unda ta bai. Wak, Spiritu Santu no ta laga hende kai abou. E kaimentu abou ta diabel! Kla i raspá. Sa ntende? No lubida kosnan. No bai einan. Kabesa bin dilanti. Kai abou, ta diabel. Dios a ta asina ei. Dios su spiritu ta drenta hende den suavidat. Beibel di, E spiritu ta bini, bo sa di unda ta bin, ni bo sa nunde ta bai. Un tin nada pa bo mira, un tin un show. Ta diabel ta hasi show. Bo ta ei? Gloria na Dios! Kiko mas, mi ruman? Juan capítulo 14, versículo 8. E e versículo aki ta bunita. Wak, m'a duna un hende ku ta kana kas pa kas. Mi di kuné, Kon bo ta esaki? El a wak e di, Ta bon si. Mi di, Kon bo ta ñe? Mi di kuné, Ta Hesus. Wak e ta bisa aki. Wak un dushi. Felipe a bis'é. El a bisa Hesus. Wak, wak e ta bisa Hesus. Señor, mustra nos e Tata, i esei ta basta pa nos. Hesus a bisa, Asina, Hesus a bis'é, Asina tantu tempu mi tabata serka boso i ainda bo no a konvensé, bo no a konosé mi, Felipe? Esun ku a mira mi, a mira e Tata. Kon bo ta bisa, Mustra nos e Tata? Despues Hesus di kuné, Pasobra ami i e Tata ta un. Osea, eigenlijk, awor ku nos por kanta bai numa. Pasobra bo ta konvensí ku Hesus ta Dios. I tene e kos ei. Mi ruman, wak, mi ta bisa boso anko. Ruman, si tin un hende aki den ku tin un problema, wak, mi tin konvikshon di shelu. Si tin un hende tin un problema aki den, i awenochi e bai kas, i awenochi e hinka su rudia, i e bisa, Señor, mi a skucha ku bo ta Dios. Semper bo a resa na imágen, semper bo a resa na prenchi. So mi ta tin mal entendí. Mi a kere bo ta un profeta. Pero Hesus, pa fe mi ta konfia ku bo ta Dios. Señor, yuda mi yu. Señor, hasi kiko, hasi kiko, pronto bo ta bin un kambio. Amen, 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 amen. So bo ta bai resa n'e Danki Cristo. komo Dios. Aleluya. Mi ruman, wak, mi a konta bo un historia ayera. Ora mi tabata den mundu, komo a kai será. Wak, mi a bisa bo mi a bai brua. Wak, mi tanchi ta si brua. Wak, e di ku mi ta di sali liber. Nan da un aña kastigu. Ora mi a konfia den Hesus, despues un luna, un aña kastigu a bira libertat. Wak, Hesus ta kontestá nos. Awenochi wak, si bo tin un problema, si bo tin problema finansiero, komprondé mi bon. Wak, si bo tin un problema di yu, si bo tin problema ku bo kasá, si bo tin kualke problema, Bai, bai papia ku Hesus. Stop di papia ku pastor. Stop di papia ku iglesia. Pasobra nan mes mester di Dios. Asina nos ta hasi. Dios loke nos kore bai bisa, bai, bai, bai bisa Hesus. Ey pastor, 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 mi kasá. Pastor bo hasi nada pa bo. Pasobra ora nan bai ku nan, nan ta rabia, no? Pasobra tin di nan ta kere ku nan a bira Dios. Bo no ta Dios. Dios ta keda Dios. Abo tambe ta un hende. Anto bo tambe mester Dios. Anto awe nochi nos mester komprende koe. Kiko mas? Ban pa nos terminá. E ta eterno. Isaías capítulo nuebe versículo seis. Sí. Pasobra un yu a nanse pa nos, un yu hòmber ta duná na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Aha. Su nòmber lo ta Konsehero Su Maravioso. nòmber ta Konsehero Maravioso. Kiko mas? Dios Poderoso. Dios Poderoso. Bo ta ei? Nos ei? Ai no, nos no ta ei, hòmber. Rumannan, yo no ta. Henter un mundu den, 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 den mentira. Anto Dios ta papia bèrdat aki. Wak, bo tin ku yo no ta sali bula riba dak. Ruman, Hesus ta Dios. Kiko mas? Tata Eterno, Aha. Prins di Pas. Gloria na Hesus. Awenochi bo tin ku komprondé ku Hesus ku ta Dios ei, e mes ta Prins di Pas. Wak, e ta ponedor di pas. P'esei si bo tin su spiritu, bo mes ta ponedor di pas. Pero mi konosé hopi kristian ta pasidor di guera. Pero wak, e spiritu no t'ei. Kristiannan ku tin spiritu di Dios, ku ta Dios tambe, mester, sí, skucha, mester ta ponedor di pas. Pasobra dikon? Hesus ta Prens di Pas. Bo ta ei ku mi? Asina ke Dios a traha. Kiko mas? Ban terminá. E ta igual ku Dios. Awor ta mustra den tres rason ora un hende apseptá Hesus, ta tres rason tin. Wak e. Mateo kapítulo 28 versíkulo 19. Ke ta bisa? P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi i batisá nan den nòmber Di di ken? e Tata Sí. i di e Yu Sí. i di e Spiritu Santu. E tres. Deidat. E Tata i e Yu Spiritu Santu. Den su nòmber bo tin ku boutisá. Wak, bo no por boutisá den e Tata ku e Spiritu Santu so, pasobra e Yu tambe ta un parti di e Deidat. Wak, bo tin ku komprondé ku na prinsipio ta Hesus a krea. Den buki di Hebreo ta bis'é ku el a krea tur kos. Pues ben Juan e di na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra a bira Dios. Hesus a bira Dios. Pasobra e ta karni i el a bira Dios. Mi hermano, awe nochi nos ta bai kas sabiendo ku Hesus ta Dios. Hermano, bo sa ki basa aki? Basha un rayo kompletamente abou. Tin mas ku mitar den mundu aki pensando ku Hesus ta un profeta. Iglesianan grandi, moslimnan, mi tin respet pa nan, pero mi no tin respet ora nan bisa ku Hesus ta un profeta, pasobra mi ta un defendedor di e Palabra di Dios. Hesus ta Dios. Mi ta stima nan komo hende, mi no ta reklama nan, pero no kaña hende ku Hesus ta profeta. Hesus ta Dios! Meskos ku esunnan Testigu Jehová no gaña hendenan bisa nan Hesus ta un profeta, pasobra Beibel awenochi a mustra nos tin evidensia boisi ku Hesus ta Dios. Awenochi ken haña evidensia ku Hesus ta Dios? Gloria a Dios. Wak si bo haña evidensia mi tin ku sigui mas. Bin praise team. Mi ta resa un test mas pa bo mira. E ta lanta morto. Juan capítulo 5. Wak, wak, wak. Awe e ultimo. Wak tin mas. Pero mi ta duna bo un ñapa mas pa bo mira kon poder e homber ei ku nan a crucifica, ku nan a scupi, nan a duna e binager, tabata Dios. Wak ki klas aki. No straña boso. No straña bosnan, pasobra e ta bay bira straño. Wak es moslim ta bay straño, wak e cristian ta bay straño. Bijbel di no straña bosnan, pero e ta straño pa mi ku bo, pasobra nos sa ku Hesus ta Dios. Wak e ta bisa aki. No straña boso di esaki. Sí. Pasobra e ora lo yega den kual tur ku ta den graf lo tende su bos. Bos di Hesus. Ke ta bisa? I lo sali esnan ku a hasi bon pa un restourashon di bida, esnan ku a kometé maldat pa un restourashon di huisio. Danki Hesus. Den e promé resurekshon nos lo lanta. Wak esta dushi. Ma mira e hoben aki. Fo'i trempan el a entrega su bida. Wak e lo lanta. Wak nos tur aki lo lanta. Pero mi pregunta ta, Bo a acepta Hesus? Bo a bis'Ele bo ke pa E ta bo úniko Salbador personal? Wak e hende ku no apseptá, bo tin problema. Mi ta bisa terminá awe nochi. Anto awe nochi mi ta hasi un yamada. Bo tin ku kere so. Si tin personanan aki ku ta kere den nan kurason ku nan apseptá Hesus, bini e trono mi ta bisa Pablo. Kere so. Ta abo ta disidí. Gloria na Señor. Danki na Hesus. Esaki a kere den Hesus. I awe nochi Hesus ei, ku ta Dios, ta bisa esaki ta mi Yu den ken mi tin goso. Nos lo kanta. Solamente nan ku apseptá Hesus, nan so ta bai lanta den promé resurekshon. I awenochi nos ta bai resusitá, resusitá. nan awe nochi ku berdaderamente ke un orashon spesial. Wak, mi no sa ku kiba bini, mi sa kon bo a yega kinan. Un kos mi sa, ku e enemigo no ta laga nos ketu. E enemigo ta bringa nos. Wak, tin algun di nos por tin un malesa, tin algun di nos por tin kualker inkominensia, i awe nochi mi ta pidi bo bin mas dilanti, pasobra e orashon djawe nochi ta un orashon konsagrá. Un orashon ku ta bai yama hende na Hesus. Sobrá hende nan mester lanta para. Nos duna rèspèt na Señor. Si nos no ta bin, laga nos lanta para. Segun ku nos tene e kantika awe nochi, mi rumannan, skucha bon. Bisa Señor, Señor, mi ke lanta den bo resureccion. Segun mi ta canta, bisa Señor, mi ke lanta den bo resureccion. Laga nos canta. Ba cabes. Cera wowo. Nos ta resa, nos ta resa. Amante Tata, awe nochi nos ta bin bo dilanti, Señor. Tur wowo ta sera i tur kabes ta baha. Esaki ta pa nos duna respet na bo Yu, Hesus. Nos sa ku e ta 100% hende i 100% Dios. I p'esei awe awe nochi, Señor, bo sa meimei di nos ki tin. Abo ta mira tur kos, nos no ta mira. Pero Pai, abo pa medio di bo Spiritu, yega, Señor, kaminda nos no por yega, Hesus. Señor, por ta ta den e kurpa e problema ta, por ta ta den e mente e problema ta, por ta ta nos kasnan, por ta ta nos yunan, por ta ta nos finansa. Señor, awe nochi abo sa ke ta. Señor, bai kaminda e problema ta pa nos, Señor, i abo resolvé e problema ei. I ora ku nos mira berdaderamente den nos bida e kos aki ta resolvé, nos sa siguramente ku abo ta Dios. Bendishoná nos na manera spesial. Kada un ka rekonosé bo awe nochi. Yuda nan, Señor, pa asina ei Mañan ku Dios ke nan por tei pa sigui skucha bo palabra santu. Bendishoná nan kas, bendishoná nan yunan, bendishoná nan famianan, bendishoná nan ñetanan. Ey Señor, yuda nan na un manera spesial i muy espesial e habitantenan di e bario aki. Laga nan komprondé, Señor, ku nos yega final di storia di mundu, ku bo palabra ta wòrdu eksplorá i pa nan bin skucha, Señor. Danki Señor pa cada un di nos cu ta akinan. Ta nos rogamento y nos pidimento huntamente cu pordon di tur nos falta nos ta pidi den e dushi y e poderoso nomber di bo Santo Yu Cristo Jesus. Amen.